Mienh muoz-doic, hitv naaiv ninh mbuo benx พิธีเปิด oc. Naaiv wuov ninh mbuo maaih ตัวแทน yiem diqc norm camv norm deic-bung nyei. Naaiv daaih mbuo mienh yiem diqc norm deic-bung ninh mbuo daaih ninh mbuo 好的，谢谢。那接下来我们进行第三项议程，请泰国苗族发展基金会副会长邓玉帕先生致辞，掌声欢迎，有请。 Laengz taux wuov mbuo nyei Janx-Taiv mienh loh. 好，有请。 Wuov dorc mbo oc, wuov kuv mbo fai wuov tongx nimc dengv jeiv mienh caux yietc zungv juangc gorn liepc naaiv norm zipv nyei mienh, yietc zungv kaeqv mienh caux dimv zaaih nyungc horngh nyei fin-saeng, caux yietc zungv zuangx gorx-youz mienh muoz-doic nyei mbuox heuc Dangc Yienc Luangh, Janx-Kaeqv mbuox heuc Dengv Huiv Paav. Yie benx Taiv-Guoqv nyei dongh zuangx gorn nyei dengv jeiv mienh da'nyeic wuov dauh. Ih zanc benx fin-saeng njaaux sou yiem Mungv Naan Saengv Taiv-Guoqv. Yie aengx benx yietc dauh tengx jienv lorz doic, jiu tong lorz doic, tengx liepc Taiv-Guoqv nyei lungh ndiev Iu-Mienh dongh zuangx wuic caux guei se leiz-nyeic zipv yiem 2018 ih hnyangx taux ih zanc. Jaa-ndaangc oix gorngv mingh wuov douc, oix zuqc tov laengz zingh yietc zungv tengx jienv liepc naaiv norm zipv nyei mienh, zimh lorz Iu-Mienh nyei 1000 hnyangx jiex daaih nyei gouv nyinh gorn-nyuonh caux naaiv norm Bienh Hungh zipv. Naaiv hitv naaiv ninh mbuo พิธีเปิด.